llefydd yn ffrio, a phob peiriant yn sgrechian eisiau mynd. Yna I ffwrdd ar wyf y petai'r cawr wedi'i cicio, a'r cyntaf yn gyflymach na spring trap yn cau. 5 ar y blaen yn ddarn hir o elastig, ac 1 gwddwr llifn wrth gynffon y llall. Gadael y gweddill yn swp ar ôl fel defaid ofnus. Y mesur y cyrff maen am y gorau, trwynau'n ffroeni corneli a'r cegau agored yn llyncu'r trac. Pob gyrrwr fel astronaut tan ei helmed liw, yn swatio dyn yng ngapsiwl ei garwdd rocedi ar orbit arall. Ac yn fyddar I eco ger yn ochneidio, cri bric a ffrotes pibell exhaust. Snotyn drawn y pellter sy'n tyfu wrth nes sy'n wyllt, a'r waed yn chwyddo nes bysio fel balŵn cyn diflannu eto. Gwrnes rhwng dain y diwedd y chwalion felyn a glas tua'r llinell derfyn, ac 8 diholwynion yn un ar y llwyfan tar macadam. Ond yna glec, llithrar I glas whisky ochr yn ansawdd cyn syrthio'n feddw I pentwr gwellt, gan adael y cheetah melyn I neidio'n awchus ymlaen. Llam fuddugoliaethus am y fanner ddi a wyn.